nɛr mal a ruɔ̱n waŋ kɛ cäŋ däär kɛ thiaŋ kɛ thaw ni kɔn tin gööl wëë kä Nuer.tv family gua̱n diaal kɔn bia jɔrɛ bɛ liŋ thi̱n kɛ cäŋ 27 kä pay in wäl päth ni ruɔ̱n 2025. An jɛ manu ni Mɛr Yaŋ Dɔw Pal in bä raar in tɛmɛ kɔ jɛn bɛ nöŋ lär kɛ thok nɛn ti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär in nhiam in gör ɣɔw ba lar ba tok apology kä yɛn i̱ diaal kɔn in tekɛ mi cia nɛn kä page kɛ gua̱a̱th ɛ thiaŋ ɛ dan ɛ ci wä kä kɔ gua̱a̱th ɛmɔ kä Nuer.tv tekɛ mi cakɛ nöŋ raar kä mëë nöŋ nɛy raar thiaŋ. Jɛn ciɛ thuɔɔdɛ ca nɛy ka̱m mi ci ma thuɔɔn nɛy tin kɔn la pɛth kɛ ɣöö jɛn ba lär ba kä nöŋ ɛ kɛn ma ley mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ min cia nɛn kɛ duŋ wurä mi cɔal kɛ Makuei Lueth. Ca apologize yɛn i̱ diaal kɔn la yɛn page Nuer.tv la yɛn a guur. Luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca kɔ ka̱m fake information gua̱thni diaal tëë kɔn ti na thi̱n känɛ ilɛ gör ɣöö bakɛ jɛ woc, lakin wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth ci duɔ̱ɔ̱r mi tɔt cɛ tuɔɔk kä jɛ pan ka̱m ɛ dhɔaar mi cɔal kɛ Jonglei State kɛnɛ Jubɛ. Ala ɣöö jɛn cɛ jiɛɛn a wa wäkä kä Jonglei State kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti wäkä ala ɣöö jɛn tɛkɛ bɔdi ran mi naŋ kɛ kɛn ciɛ wäkä kä funeral rɛy dhɔaar kä Jonglei. Jɛn wä danɛ wëë kɛ jɛ wa tɛkɛ ti jäl kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɔ mëë cikɛ wä cop gua̱a̱th ɛnɛn kula gua̱a̱th la ma̱th ɛmɛ la cuŋ at bieyni thi̱n ca kä jiök ɣöö ti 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 jäl kɛ jɛ ti dee yɛn warɛgaknikiɛn derɛ kɛ ŋuän kä dee kɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɛn ca kä lony rɛy wec cuɛ cu kään ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ka̱n kɛ la ka̱m warɛgakni. Ciɛ kän kɛn nɛy tin kɔn kula tek kä gua̱a̱th ɛmɔ kula ma̱th ɛmɛ la cuŋ at bieyni thi̱n jɛn pa̱nykiɛn kän kɛn kɛ la ka̱m warɛgaknikiɛn. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca mäc ca kä cu guayä kɛn kamädiɛn kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ Makuei Lueth kɛn nɛ kɛ tëë kɔn jäl jɛ plus nɛy tëë kɔn jɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Ci kɛ rɔ̱diɛn cu duay mäc gua̱a̱th ti kɔn tekɛ thi̱n ce̱tkɛ mi ci kɔn diaal ɛ nɛn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ŋu mi ci tuɔɔk thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mëë cɛ tuɔɔk ɛn riɛk mi ciek kɛ ɣöö nɛ ci Gat Lueth ni Makuei bɛ cɛ räth. Ala wä cɛ wä rɛy wec dhɔr mi cɔal kɛ Jonglei kä ca lɛn ni nyɔk kɛ mi lar kä cɛ bä ji̱ ja̱a̱th ni gi̱i̱k nɔ cɛ luny rɛy wec rɛy dhɔaar kä Juba. A ruac ɛmɛ a wëë kä nɛy diaal kɔn ci liɛŋ kä guɔ̱r kɛ Nuer.tv ɛn ɣöö jɛn gɔaa ni jɛn ɣöö banɛ la lan ni thuɔ̱k gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n cɛn mi ŋäc yɛn ɛ ɣöö Nuer.tv mi cɛ wee bɛ raar la bɛ raar kɛ mi cɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ min ca lat ɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw. Ca apologize kɛ ca kɔ message ɛmɔ ca jɛ gɔaa raar yɛn nɛy diaal kɔn cia tekɛ nɛn kɛ warɛgak nɛy diaal kɔn nɛn kɛ warɛgak mi message cia nɛn pan gua̱a̱th ɛmɔ ca Makuei Lueth ca yiɛn jɛn ciɛ thuɔ̱k ka̱n yɛn ɛ Makuei Lueth duŋdɛ ɣöö mëë ci tuɔɔk kä kɛ pan kamädiɛn ɛn kumɛ kä rɔ̱diɛn. Ca rɔ̱diɛn duay mac kä puɔ̱nydɛ Makuei Lueth ɛn tɛmɛ te ruac thokdan ɛ jar ɛ wec kä Juba. Ɛ jɔw ɛmɔ a wëë kä nɛy diaal tin kɔn dɔ̱ŋ ci liɛŋ kä dɔ̱ŋ go̱r kä jɛ gɔaa ɣöö dee kɛ tekɛ liɛŋ thi̱n cɛ bä raar kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛn ɣöö thilɛ mi ci tuɔɔk kä wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth nyin kiɛn muɔ̱ny muɔ̱ny ni kɔn ci tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɔ ci jɛ go̱r ɣöö bä ruac rɛydɛ. Kɛ ɣöö kɛ nyin kiɛn kä rɔ̱diɛn kɛ nɛy ti kɔn ɛ kual cɔl i̱ ji̱ party kädiɛn. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɣöö cikɛ wuɔ̱ɔ̱di ciɛ cikɛ wuɔ̱ɔ̱di bi kɔn diaal nɛn jɛ kä media gua̱thni diaal kɔn ɛ gɔ̱a̱rä kä thi̱n. Kä mɔ mi go̱o̱r ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi banɛ liŋ ala ɣöö mi ci wä lɔ̱ŋ a cɛ thia̱k kä kɛn diaal banɛ cu tekɛ nɛn kɛɛl cɛ i̱ go̱o̱r bä ruac rɛydɛ. Duŋni ɣöö ruac ɛ danɛ ci ben kɛ nɛy raar thia̱a̱ŋ cɛ da̱a̱m mi dee tuɔɔk ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca dee lar ɛn ɣöö jɛn cɛ tuɔɔk. Ci ram ɛ danɛ no̱o̱ŋ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛn cɛ fake news cɛ kɛ no̱o̱ŋ kɔn malɛ mi dee lɔ̱ŋ kɛ nɛy diaal kɔn tekɛ nɛn kɛ warɛgak. Kɛ kui̱ wär mi cɔal kɛ Makuei Lueth duŋni ɣöö Makuei Lueth jar ɛ wec kä Juba ɛn täämɛ. Nɛy diaal kɔn la thiec kä dɔ̱ŋ go̱r kä jɛ gɔaa ɣöö bikɛ tekɛ ŋäc tin lar kä jɛ gɔaa ɣöö ci Makuei Lueth cɛ rɔɔdɛ wä ga̱r. Cɛ rɔ wä ga̱r Bor jɛn kɛn rɔ ga̱r Bor jar ɛ wec kä Juba South Sudan. Tin kɔn ci tuɔɔk kamädiɛn kɛn nɛɛkiɛn ci kɔn diaal bi wä thi̱n kɔn diaal gui̱i̱k kɛ wäŋ kɔn kä mi luɔtdɛ rɔɔdɛ bä. Derɛ cu pek kɛ kɛn tëë diaal tëë kɔn ca la tëë nɛy tëë ci ruac kɛ ka̱a̱cni. Kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn mi canɛ ruac kä canɛ ka̱a̱c kä duɔ̱ɔ̱r la nyinkiɛn diaal la kɛ la kɔc cɔn jɛ go̱o̱r ɣöö banɛ mac mi ca dɔp ji̱ kɛ banɛ jɛ yieny. A yieny kɛ kɛn ce̱tkɛ mi ŋa̱c kɛ yieny dɛ kɛ ŋa̱c kɛ dopdɛ kɛn ruac ɛmɔ ba ka̱m kɔn diaal ba kɔn gaat gɔ̱a̱ri. Ciɛ nɛy diaal kɔn ruac gua̱thni diaal kɔn ruac kɛ thi̱n platform ni kiɛn ɛn ɔmɔ mi nhiam bɛ kɛ ŋäraar min dɔ̱ŋdiɛn ɛ duŋ gan kɔn tin cia liŋ ɛn ɣöö kɛn cɛ moc kɛ jueer rɛy duel wal. Gatdan ni Gat Michael kɛnɛ gua̱ndan ciɛ General Duɔ̱ɔ̱p Lam tin te rɛy duel wal ala ɣöö kɛn ka rɛy duel wal Nuer community kɛ liŋ ci lɔcdɛ jiath kɛ ɣöö jɛn cɛ gaari cɛ kɛ liŋ. Gaari ruacdan ca lat ji̱ jiath ni gi̱i̱ŋ ni jɛn a jɛn juey in käm naath ŋa̱th jɛ gɔaa ɣöö cäŋ tekɛ raar kɛn gaari derɛ kɛ moc kɛ juey. Ɛ nɛy diaal ci diɛɛr cuarɛ tieynikun läth kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dɔ̱ŋ derɛ la mi dee la̱t ni jɛ enemy. Kɛ ɣöö nɛy tɔ̱tɔ̱ mi tekɛ tetdɛ nɛn tin kɔn cɔal kɛ ji̱ tɛ̈r tin kɔn go̱r kä jɛ kɛn ɣöö jɛn ɛ dee kä lät kä duɔ̱ɔ̱r ca kä dee lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ciek kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛn guic kɔnɛ lakin kɛn pa̱nykiɛn cɛ kä moc kɛ juey. Ba raar kɛ ɣöö ba lar yɛ ɣöö gar da̱a̱r rɛw cɛ kä moc kɛ juey kä ka̱r rɛy duel wal ɛn täämɛ pal na kɔn Nuer community kɛɛliw kɛ ɣöö bi juey ɛnan tekɛ kä ciɛ malaria cikɛ käp. Jɛn puɔ̱nydɛ bɛ wä piny. Mi luɔ̱n iwä malaria kä South Sudan kɛnɛ typhoid ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö jɛn la käp ɛ naath ɛn raan la käp ɛ jɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na min ci tuɔɔk kä gaari banɛ pal kɛ kɛ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi cäŋ ci juey cɛ ka̱ny nhial ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö kɛn bä pa̱nykiɛn bikɛ kɔ̱i. Ka̱r rɛy duel wal kä jɛn ba lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö thilɛ nɛy ti wä kä nɛy ti kɔn ɛ kual cɔl ɛ nɛɛkiɛn tin kɔn ɛ kula ji̱ marikiɛn gua̱thni ti kɔn tekɛ thi̱n Gat Michael kɛn. kɛn gua̱ndan ciɛ General Duɔp Lam ka rɛy duel wal ni tɛm rɛy thokdan a kɛn cɛ kɛ muɔc kɛ juey. Ca kɛ naŋ rɛy duel wal kä ca kɛ tuay ka thi̱n duŋdɛ ɣöö min ba la̱r yɛ gɔaa ɣöö kɛn malkɛ. Gua̱nan a tekɛ thi̱n kɛn malkɛ kɛn dɔktor kɔn te kɛɛl kɛ kɛ mi wee tɛmɛ wä tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Jɛn puɔ̱nydɛ bakɛ thiec ni gölä palɛ thiec ni kun palɛ kɛ piny mi diɛn yɛ lɔ̱ŋ ɣöö palɛ. Kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ juey mi cɛ ben a tekɛ mi a thil mi dee tuɔɔk kamä diɛn kɛ juey kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ tekɛ thi̱n ɛ tämɛ cɛ gɔaa ɣöö derɛ kɛ moc kɛ jua̱th kɛ ɣöö kɛn tekɛ rɛy riɛkä ni wän. Ruac ɛma wëë kä yɛn diaal kä ba lar Nuer community kɛɛliw ci tekɛ liɛŋ kä diɛɛr kɛ kui̱ ga̱a̱n da̱rɛ ɣöö gat Michael kɛnɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Duɔp Lam tin tekä duel wal in täämɛ te ruac thokdan ɛ. Ɛ jɛn jɔw mi ciek kɛ ɣöö nɛ mɛn bä ruac thi̱n ɛ täämɛ kä bä lar yɛ gɔaa ni ɣöö jɛn bia te ŋäc thi̱n kɛ ɣöö ci nɛy ti ŋuan ɛ kɛn cikɛ tekɛ question ca thiec kɛn kɛ ɣöö cikɛ liɛŋ kä gua̱nan ɛ gat tɔaŋ. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca Duɔp Lam ɛ ca la̱th duel wal, ja rɛy duel wal. Kɛ kui̱ kä mi ci kɔn ɛ liɛŋdä min cä liɛŋ thi̱n ɛ puc jɛn ca kɛ naŋ rɛy duel wal kɛnɛ gat Michael kä jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛn Duɔp Lam kɛnɛ gat Michael lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö gua̱a̱r nan a tekɛ thi̱n gɔaakɛ. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ɛ te kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ kumɛ tin gaŋ kɛ kɛn gua̱thni diaal kɔn ɛ tekɛ thi̱n. Mi bɛ wee tɛm bi wä dueer kä kɛ kɛn pua̱nykiɛn. Ci kumɛ jɛ dee nhɔk rɔɔdɛ kɔ jɛn ŋäc jɛ ba kä thiec. Kɛ nɛy ti ciek kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ bä yɛn diaal jiök ɣöö la̱nɛ wi̱c an kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ ŋa̱cni jɛ gɔaa ɣöö ci juey cɛ ben kä gaat kɔn kä jɛn bä bi pal bi di̱n jɛn kä kɔn. Thiec nɛ Kuoth kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn bä kɛ moc kɛ pual puɔ̱ny gua̱a̱r nan a tekɛ thi̱n. Ɛ jɛn nan a bä luɔc yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ci diɛɛr kä thiec kä go̱r kɛ jɛ dee nɛy bä raar i̱ thiaŋ kɔn Nuer.tv kɛ kui̱ kä ɣöö bakɛ yɛ bä la̱r min tuɔɔk. Kä gaari ciɛ kä gaat kɔn da̱ŋ rɛw tin kɔn a tekɛ juey. Ruac ɛmɔ jɛn an a bä luɔc yɛ kɛ kui̱ ga̱n a da̱a̱r ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit tekɛ mɛ ca la̱r ɛ kɔn in da̱a̱r rɔɔdɛ kɔn a ci wä jɛ wä jɛn ɛ bɛ jiɛn bɛ wä kä Dubai cɛ wä rɛy wec nɛn tin kɔn a cɔal kä Arab. Wä ni kiɛn kɔn la wä kɛ duɔl thi̱n kumɛ diɛn kɛnɛ kumɛ Arab tekɛ kɛ mal mi, maar mi gɔaa. So jɛn jaa thi̱n tɛmɛ la wä wec cɛ ba̱ny wur mi cɔal kɛ Col Thɔn Balo nɛy diaal kɔn a te rɛy wec kä South Sudan bä yɛn diaal jiök ɣöö Digrini ti kɔn tekɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ nɛɛkɛ kɛ wur mi cɔal kɛ Col Thɔn Balo. Min bia la̱t thi̱n ɛn täämɛ yɛn nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ma bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ram a wi̱c ɛ wä ket kä tin diaal kɔn te rɔ ba thɔl diaal kɔn ca wuɔ̱thkiɛn la thun ɣöö ni kɛn ba kä yɔ̱t. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ wec ɛn täämɛ tekɛ te tɛ cuŋä gua̱thni diaal kä nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ national security amäni ni jɛn puɔ̱nydɛ ɛn kuäär ɛn ku la kuäär dee ni mɛn ca ba̱ny wec ɛ kuäär wec. Wur nan cär wi̱cɛ kɛ ŋɛt kɛ lɔŋä jɛ a gui̱i̱ kɛɛl kɛ nɛɛkɛ diaal lakin cɛ digrini kɛ tin kɔn lätdɛ. Ɛn tämɛ dee ruac thokdan ɛ guɛc jɛ ɣöö kɛn cikɛ bi lät kɛ ci gat ɛmɛ cɛ ben nhial kɛ guum ɛn ca ka̱m jɛ kuäär wec. Salva Kiir Mayardit cɛ jiɛɛn kä nɛy diaal kɔn li̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ dɔ̱ŋ ca jɛ liŋ ɛ kɛn ɛ jiäk ɛn ɣöö wänä yɛn kɛ duel wal cɛ wëë kɛ duel wal kɛ duɔl i̱ kumɛ. Ciɛ kɛ nyin kiɛn kɔn la la̱t kɛ kɛn duŋdɛ ɣöö cɛ wec cɛ ba̱ny kuäär dee ni min di̱i̱t ɛ jɛn ram ɛnan käp te diaal ɛ tɔ̱. Kä nyin kiɛn kɔn la̱t kɛ kɛn kä kɛ kɛ kamɛ diɛn ɛ la ɣöö jɛn nyuur kɛ wi̱i̱ ma̱a̱c kärɔɔdiɛn. Bä yɛn diaal la lär ɣöö yɛn ɛ kɔn te rɛy wec gua̱a̱th ɛmɔ mi wi̱i̱ tëkä mi wi̱i̱ la̱t gua̱a̱th nan ti thi̱n. Bɛ bɛy kɛ ji̱ mäth kɛ ɣöö jɛn puɔ̱ny nɛn kuäär nan ca ka̱m wec ciɛ ci dɔ̱ɔ̱r rɛy wec gua̱a̱th ɛmɔ jɛ ram kɛl nan bi lät ti̱ti̱ bikɛ la̱t rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. Ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti te kuäär wec tɛ jɔ̱ɔ̱n mäni yɛn nɛy diaal in kɔn in la gaŋ kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Ciekɛ yɛn nɛy tin kɔn in kualɛ cɔl in Nuäär wëëw tin kɔn in te thi̱n in gua̱a̱th ɛmɔ ŋa̱c ɛ jɛ gua̱a̱th ɣöö kɛn ga̱a̱rä tin kɔn in ci duɔth kɛɛl kɛ yɛn täämɛ. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydun thilɛ ram mi bi yɛ gaŋ mi wä tekä mi wä tuɔɔk kä raan jɛn derɛ tuɔɔk dee jɛn lɔcdiɛn tɛk ɣöö derɛ kɛ naŋ luaak. Ruac ɛma wëë kä yɛn diaal yɛn nɛy tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö ɛn kuäär wec puɔ̱nydɛ cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ nyɔk kɛ mi liɛpɛ kɛ gat nan cä wi̱cɛ kɛ ŋɛt kɛ lɔŋ ɛ ciɛ cuɛ. Min ci ji̱thkiɛn li̱i̱ kɛn diaal kɛn li̱th ja̱ŋni SPLA-IG. Jɛn puɔ̱nydɛ la ɣöö ɛn tämɛ cɛ guiy, guiy ɛn ni nan cärɛ kɛ let can da̱k ala ɣöö jɛn guiy ɛn ni nana. Cɛ juɔlɛ cɛ tuɔm piny ɛn puɔ̱nydɛ cuɛ ɛn tämɛ wi̱cɛ mi nan cärɛ kɛ ŋɛt kɛ lɔŋ ɛ go̱rɛ bä rɔ da̱a̱k ni kä rɛw kɛ ɣöö jɛn ci gua̱n thutdɛ. Ciɛ dämɛ thuk gat inyɛ wat i̱ cieŋ to̱o̱n i̱ gua̱n cɛ wee ram kä jɛ mi luɔ̱n i̱ ɣöö ci gat rɔ̱diɛn la wä gɔl. Cikɛ lɛ la wanɛ ri tekɛ thi̱r i̱ gua̱n i̱ kiɛn diaal kɔn cä i̱ go̱r bä ruac thi̱n duŋdɛ ɣöö jɛn bia tekɛ ŋäc thi̱n mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö ci kuäär wec cɛ jiɛn ci wä ŋiɛn kɛ duel wal. Kä nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö gua̱n i̱ jɛn ɣöö jɛn bia tekɛ li̱eŋ mi gɔaa mi bia tekɛ ŋäc thi̱n ɣöö jiɛn i̱ jɛ kɛ jɛ jɛ kɛ li̱eŋ. Cɛ wäŋ gua̱a̱th nan cɛ wä thi̱n jɛn lakin ci wäŋ ni jɛn kɛ duel wal wäŋ ni jɛn kɛ duɔl kiɛn. A jɛ ruac nan ca lan nɔmɔ ji̱ ja̱a̱th ni gi̱eŋ lakin rɛy wec lar kɛ jɛ wä nyuur na wi̱i̱ ma ci nyin kɛ cikɛ gɔw. Kui̱r kɛ lɔ̱ŋ tin diaal kɔn thi̱n duŋdɛ ɣöö jɛn cɛ kuäär wec ciɛ cɛ ram mi nan ku la kuäär dee ni jɛ ram mi cɛ ba̱ny buɔ̱m wec. Ɛn tɛm rɔ rɛy thokdan cɛ la wä kuäär diɛn mi te rɛy wec kuäär dee ni jɛ la kuäär wec. Kä nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ jɛn jɔw nan ca lat ɛn ɛmɔ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱th ni gi̱eŋni. Kɛ rɛy wec kä South Sudan kä dee lar yɛn ca bial te gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ji̱n ci rɔɔdu bä ga̱a̱c gua̱a̱th mi nan ti thi̱n. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö security rɛy wecdun nyin kɛ diaal lethkɛ. Kä ca ram mi nan ca ka̱m buɔ̱m mi wee tekɛ mi wee nɛn thilɛ mi bɛ päl thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi bɛ päl kä tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn bia rɔ tit kɛ tin diaal kɔn guiy yɛn kɛ gua̱thnikun diaal nɛ kɔn kä na Sudan tëkdiɛn wee ni bɛ jɛ lɔ̱ŋ yɛn nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Mun ni ɣöö jɛn pua̱nykiɛn cɛ lɛni tuɔɔk tämɛ ɣöö ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö dee ŋuɛ̈tni jɛ ɣɔ̱n ɣöö kɛn pua̱nykiɛn diɛɛr ɛ töl dɔɔr. Ɛ ca dee lɛ käm ni kɛ köök käpɛ nan ɛ ka̱p kɛn ni kɛ tha̱a̱ŋkiɛn ti ŋuan ni kɛn cikɛ la wä cop. Nɛmɛ cɛ la diël kä nɛy ti kɔn kualɛ cɔl enemy ɛn ɣöö jɛn pua̱nykiɛn cɛ tuɔɔn ɣöö kɛn ɛn tämɛ la ka̱p kɛ na ba kɔ yuɔr piny kä border. Kɛ tɛkɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn bä ti ca lar bä ɣöö kän kɛ ni cop rɛy wec kä Jinub Sudan ɛn kualɛ go̱o̱rɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ North Sudan. Ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn a dee kɛ wä duŋdɛ ɣöö ci gaat kɔn te dɔɔr tin ca rɔ̱diɛn la̱th gua̱a̱th mi tekɛ thi̱n. Cikɛ ruac kä ca jɛ lar ɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö ba la̱r nɛy ti kɔn ŋot rɛy wec kä Cumal ɛn ɣöö yɛn bia rɔ tiet kɛ ta̱a̱ nan tekɛ kɛ kumɛ Cumal Sudan. Cikɛ tekɛ liŋ kɛn nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ wec kä South Sudan ɛn ɣöö kɛn go̱r kɛ jɛ dee nɛy ti riet dee kɛ deport back to South Sudan. Duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ mi tuɔɔk kä nɛy diaal, tuɔɔk kä nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ wuni ti la guɛy kɛ kɛn kä la jɛ a lar kɛ bä ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ci kɛn kɛ wëë naŋ rɛy wec. Duŋdɛ ɣöö wakä la̱th dee yɛ. Ɛn kamɛ mɔ tëëkɛ nɛy ti ca rɔ rialikä kɛn te wa tëëkɛ dee mi a dɔɔr ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kamɛ min cɔal kɛ kä border duŋ South Sudan kɛnɛ North Sudan. Mi luni wä kɛnɛ ti rɔ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ i̱ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ɛ diël mi ca lat ɛ kɛn. Ɛ jɛn tekɛ wä kap kɛ naath ɛ kɛn kä kɛm ni kɛnɛ nɛy ti kɔn lät rɛy wec kä Cumal. Cäŋ ram mi thil duer ɛn täämɛ kap kɛ jɛ kɛn kä naŋ kɛ jɛ. Luni wä jɛn ci kɛn ɛ lar bä gɔaa wä kɛnɛ cɛ kɔn ɛ ca naŋ kɛ jiök ɛ dan ɛ ci wä wa ca kä naŋ te rɛy riɛn tɛn ɛ kɛ män. Kukɛ la ruac ɛn ɣöö ba män diaal tin kɔn te rɛy lɛn kä lät kɛ yom mecni amäni wuni tin kɔ̱kiɛn bä ti kɔn te rɛy lɛn ni. Ca wä tiɛt ɛ rɔ̱dun kɛ jäl in kɔn in jäl kɛ yɛ män gua̱th lɛn in kɔn te yɛn thi̱n kɛ kui̱ kä ɣöö ɛn tämɛ kɛn pa̱nykiɛn ŋuan kɛ rɛy wec. Kä kumɛ mi la kumɛ North Sudan thil ram mi gaŋɛ ruac ɛmɛ cɛ bɛy kä gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat South Sudan, especially Nuɛri ti te kä North Sudan bia rɔ tiɛt kɛ lät ti kɔn in lät yɛn kä amäni jäl in kɔn in jäl yɛn thi̱n. Kä jɛn bä a wiɛ bä kä nɛy ti kɔn in te kä kɛm ni gua̱thni tɔ̱tɔ̱. Luni ɣöö wa tɛkɛ kɛm kɛl mi te kam dhɔr mi cɔal kɛ Egypt kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Cumal. Ala ɣöö kɛm ɛmɔ jɛn puɔ̱nydɛ mëëdan ca lɛp dee refugees tin kɔn te kä North Sudan dee kɛ jiɛn dee kɛ wä thi̱n. Ɛn tämɛ rɔy thokdan ɛ wa ca nyɔk kɛ mi ga̱a̱k kɛ jɛ ci kuäär ala kuäär wec ciɛ ram nan te rɛy wec ɛn tämɛ kä North Sudan. Cɛ nɛy ti kɔn ca kɛm ciɛ ca thiec kɛ nɛy ti kɔn la ji̱ UN ca nyɔk kɛ mi la̱r kɛ jɛ kɛ kɛn ɣöö yɛn pua̱nykun cia bɛ cop. Ɛn gua̱a̱th mi ciek kɛ ɣöö na thilɛ nɛy ti ba naŋ thi̱n ci kɛn ɣɔɔda nyɔk kɛ mi käm kɛn nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ UN ti luakä naath ɛ kɛn. Nɛy ti ti go̱r kɛn ɛ ɣöö yɛn pua̱nykun yɛn nɛy tin kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi thia̱k mi dee raan rɔɔdɛ läny kɛ jɛ ciɛ dee rɛ go̱r ɛ ɣöö bɛ jiɛɛn. Bia cu go̱r ɛ mi ciek kɛ ɣöö bia la̱th lät ɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö na ca jɛ lar ci jɔw cɛ lɛn i̱ ben bä ɛn ɣöö jiɛn kɛn gaat tëë kɔn tëë lat kɛ märmär cäŋ ëëdan. Ɛn ɣöö go̱r kɛ wur mi cɔal kɛ Cɔltɔn Balök gaat tëë diaal tëë kɔn dee ca yɛn la wurath ni gat Macar tëë kɔn dee ca la̱th kä thi̱ji̱n gaat di jiɛn bärɔw tëë diaal tëë kɔn tëë kä thi̱ji̱n. Tëë ca lɔ luny gua̱a̱th ëëdan ɛ ca woc kuäärä thi̱n ɛn täämɛ ci warɛgakdiɛn cɛ bä raar officially. Mi luni ɣöö ka̱n lar i̱ cäŋ ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱n i̱ gi̱i̱k ni ca lɛn i̱ lar ɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛn gaat ɛ ti. Ca lar i̱ ba kä luɔc kä thi̱ji̱n kɛ kui̱ kä ɣöö mëë yian kɛ kɛ ɛ ram ëëdan ɛ yian kɛ cɛ luny rɛy la̱t. Mëë yian kɛ jɛ ŋa̱c kɛ luɔtdiɛn ɛ jɛ ram ɔ kä cɛ na ben bɛl ciɛ cɛ nɛy tëë kɔn i̱ te lät cɛ kɛ ben questioning ɛn ɣöö ŋu mi tuɔɔn ɣöö jɛn i̱ ba nɛy ti̱ti̱. Ba kä nyɔk ɛmɔ luɔny kɛ kɛ kɛn ruac ɛmɔ ca nyɔk ɛmɔ lat kɛ jɛ ji̱ ja̱a̱th ni gi̱i̱k ni ɣöö ba lar yɛn nɛy diaal kɔn rɛy wec kä South Sudan. Ɛn ɣöö bi raan ta̱a̱dɛ bɛ ku guiy kɛ guiy nan guiy ɛn jɛ. Duŋdɛ ɣöö mi ci warɛgak ɛmɔ cɛ bä raar kä cɛ nɛ jiäk kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ media bakɛ yi̱ŋ ruac kɛ thoŋ nɛn ti naath ɛn ɣöö ba lar yɛ. Bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛn tämɛ ɣöö kɛn plan diɛn ɛ dan ɛ ca rial kä kɛn ɛn ɣöö jɛn ɛ dee nɛy ti̱ti̱ dee kɛ luɔc kä thi̱ji̱n jaa thi̱n ɛmɛn ɛmɛ cɛ rɛ kɛn tämɛ. Duŋdɛ ɣöö kɛn ca kɛ bi go̱r ɛ jɔc ba kɛ go̱r ɛ ma̱th kɛ ɣöö jɛn cikɛ tekɛ li̱eŋ ɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn cɛ cop kä nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ ca jɔw ɛmɛ ca jɛ li̱eŋ ɛ kɛn. Nikɛ kɔr juɔk kä mɛ dan ɛ pay thuɔ̱k. Mɛ luni ɣöö ɛn tämɛ kɛn pa̱nykiɛn ba yɛ go̱r ɛ ma̱th yɛn gaat kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ bia ta̱a̱dɛ bia ku guiy kɛ ta̱a̱ nan tekɛ yɛ rɛy wec. Kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ South Sudan. Warɛgakdun cɛ bä raar officially kɛ ɣöö yɛn ba yɛ luɔc rɛy ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ ben nöŋ yɛ. Bi la ɣöö mi nan ci rɔ la̱t kä gaari ɛ di̱n pal kä kɔn. Gaari ka kä thi̱ji̱n lakin la ka duel wal lakin ɛn ta̱a̱ nan te kä rɛy duel wal ɛ wa tɛkɛ ciɛny ɛmä ciɛ ta̱a̱ mi di̱t ɛ yiëëkun bɛ piny yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ li̱ŋ gua̱n ti nan. Lathɛ ni Kuoth nhiam kɛ kui̱diɛn kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn mi cɛ kɛ käp kɛ juey kä ta̱a̱ kä thi̱ji̱n. Kä ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö tekɛ tetdɛ ram mi enemy mi go̱o̱r jɛ ɣöö jɛn derɛ kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Derɛ tuɔɔn ɣöö derɛ na moc kɛ jiath luaac yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ci liɛŋ ti la nɛy ti di̱t. Amäni ciɛ mani ga̱a̱ni tin kɔn ca gaari ca kä dapɛ kɛn. A wäni yɛn nhiam Kuɔth kɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö tëëkɛ ti ci kɔn tuɔɔk kä nɛy ti ŋuan ni kɛn kä la na la ka kän. Mɛ luni ɣöö ta̱a̱ kɛ ŋa̱th kɛ ɣöö dee gaari da̱a̱r rɛw bä Kuoth malä bɛ te kɛɛl kɛ rɛy duel wal ɛn tekɛ kɛ kɛɛl. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi däktöör nan ɛn te kɛɛl kɛ bɛ la däktöör malä. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ba raar kɛ kui̱ kɛ ɣöö la̱rä jɛ yiëë ɣöö ka rɛy duel wal kä gaari da̱a̱r rɛw gar Michael kɛnɛ wur mi cɔal kɛ General Duɔ̱p Lam. Duŋdɛ ɣöö ci jɔw cɛ ben kä nɛy tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö thilɛ nɛy tin nhök kɛ wä rɛy. Lakin ji̱ ja̱a̱th ni gi̱i̱k ni lar kɛn ɛ gɔaa, situation wee gɔaa kɛ kɛ. Mɛ luni ɣöö jɛn an a bä lar kɔn Nuer community ti kɛn kɔn a bä nööŋ raar ɛn täämɛ bä ruacdä kɔ ga̱a̱r raar pi̱th kä yɛn diaal Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛn Nuer.TV cɛ bia bɛ raar ciaŋ. Kɛ kui̱ kɔɔdɛ nɛn yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɔ thi̱n bi Nuer.TV ɛ lat thi̱n. Tin kɔn ca lat amäni tin kɔn lat kärɔ̱diɛn kä tin lat kɛn täämɛ thilɛ mi ba nööŋ raar tin a ba lar yɛ. Ɛn ni ɣöö kɔn diaal gui̱ni kɔn kɛ mi lat kɛ kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan. Bi la luk diɛn ɛn a kuɔk kɛ thi̱n ɛ kɛn a wee amäni ni gua̱a̱mɛ ciek kɛ ɣöö nɔ a cup gua̱a̱n ɛn a wee thi̱n ca nyɔk kɛ mi naŋ kɛ jɛ kä Friday i̱ bikɔ. Mun ni ɣöö tämɛ cɛ jɔɔc ɣöö rɛy jiök kɛnɛ mɛ ba lat kärɛw mi dɔ̱ŋ mi bɛ cu wä tuɔɔn ɣöö jɛn dɔ̱ŋ derɛ la solution diɛn guɛy kɛ kɛn dɔ̱ŋ dee wä lat ɛ kɛn kɛ Friday kä bi kɔn diaal wä liŋ ni jɛ duŋdɛ ɣöö tin kɔn in ca lat ciɛ tin kɔn in guɔ̱rkɛ. Kä nyinkiɛn kɔn lat kɛ kɛn thilɛ bi Nuer dot TV lar yɛ tin in tämɛ. Lakin kɔn diaal te guiy pi̱th kä yɛn diaal Kuoth mal yɛn diaal Kuoth banɛ jɛ kä thaw ni kɔn te gɔ̱a̱r te wee kɛ ben tɔ.